Barod? Ww, edrych ar y fresh upload hwnna o bore yma. Resident Evil. Nice. Owain efo full schedule. So fel yn dweud in theatres, turn your phones off, it interferes with the faint o fideos ni wedi cael gyda ding ding ding. Yeah. O ie, fi symud hwnna I ffwrdd o'r microphone. Nice, so fi wedi troi'n fi off. Fel, mi fel ni'n drug dealers, ni fel cael search down a bod ni ddim gallu cael mobiles arnyn ni. Ni'n cael. Oh my god. Helo pawb, croeso i'r fideo nef ni, a heddiw ni'n cael person newydd yn ymuno â ni, James, eisiau dweud helo? Cymraeg. Right now, so, Morgan mynd I fod yn chwarae Home Alone. Ie, ni'n chwarae Home Alone ar yr SNES, sef y Super Nintendo. So ni'n mynd I trio cwbl hon mewn un go, so dyna'r challenge heddiw. Nice. So chi di yn gwybod lot am Home Alone? Ie, dwi'n gweld pob ffilm. O, hyd yn oed y rubbish un olaf gyda fel kid gyda fringe. O, hwnna'n trydydd un. Wedyn mae Corey Culkin yn dod nôl am y pedwerydd, ie. Ie. Ie, ond y pedwerydd yn, ddim yn dda. O'n I ddim hyd yn oed gwybod oedd yna pedwerydd, ond... Oh, right. Yn called Home Alone 4. Oh, gosh. Okay. Mae game yn edrych mor clear. Ie. Ie, ni'n chwarae ar yr analog SNES. So mae hwnna'n gadael ni actually gallu chwarae gemau... Wel, mae fe basically fel chwarae nhw ar HD TVs. So fel arfer, bydd rhaid I chi chwarae fe ar CRT TVs. So mae hwn yn eitha peth newydd. Oedd e wedi dod mas cwbl o misoedd yn ôl. A ie, dim ond dyma'r tro cyntaf I ni ddefnyddio fe yn chwarae. So ie, gawn ni weld sut mae fe'n dod o draws. Okay. Oh, naeth e dwyn e. Oh dear, oh dear. Rookie. Oedd hwnna'n rookie camgymeriad fan'na. So ie, basis y game yma yw mae yna fel 3 stage gwahanol. Ie. Basically, fel llefydd gwahanol o fewn y tŷ. Ti angen ffeindio'r holl trysorau a pethau gwerth arian a roi nhw yn saff yn y vault. A dyna ni. A mae Marv a beth yw'r enw'r boi arall? Marv a... Yn Harry ni. Harry, ie, Harry a Marv. Wet Bandits. Ie, dyna ni. So mae nhw basically yn... nhw'n gallu brifo chi a chi angen ysgoi nhw ond mae'r format yr un peth ar gyfer y 3 fel bits o'r 3 stages ond mae fe'n game o'n i'n meddwl hoffwn ni trio gorffen game mewn un session a dyma'r un plentyndod wel fi'n syni mae di dweud actually falle dwi ddim basically, ym mhob level, mae bag chi rhywsut yn tyfu pob level. So, mae'n dechrau dim ond 6 chi'n gallu rhoi yn y vault ar un pryd. A wedyn yn raili mae fe'n mynd yn fwy a fwy, fel Mary Poppins bag. Ie, rhaid gweld. So, yeah. So, gawn ni weld. Os gallwn ni wneud hwn o fewn awr, bydd e'n eitha resymol fi'n credu. Ai. Agos iawn. Ie. Ond y tric yw I ffeindio'r holl darnau o pizza. Achos gyda'r pizza, mae'n rhoi bywyd arall I ti os ti'n cael digon o slices o pizza. Nice. So, ie. Dim ond un fwy I ti angen? Neu 2. Neu 2. Ie, 2. Come on, Oi! Okay. So, ie, ti ddim yn gwybod ble mae'r pethau. Mae rai nhw random yn y wal y pethau. So, mae'n gwerth just neidio a checio ym mhob man. Well, nice. Mae hwn yn bit... Mae fe'n... Am ryw reswm, mae fe'n fwy anodd na'r... Ie. Na Sa'n gofod pa un yw pi.
Maf. Maf. Yeah. Mae Maf tym bach yn fwy cryf na Yeah. Harry. Come on te, come on. Fi eisiau trio cael hwn yma. Iei. Dwi ddim bron te. Beth oedd hwnna? Pizza? Wel, mae hwnna'n fel cookie. Oh, So mae cookie yw'r 3 dot. yeah. So mae'n bywyd. So yeah. Rwy'n gweld. Oedd Home Alone yn ffilm mor dda. Yeah. Beth yw fel, fi'n cymysgu lan rhwng y ddau, beth yw'r fel dywediadau, ond fi'n cofio, mae'r bach, brawd hynaf, gyda fel y tarantula stuff. Yn dweud, you're such a disease. Hynna fel rhywbeth yn neis i ail adroddi fel, so fi'n un o 4 brawd, o'n i'n gallu dweud hwnna i brodyr fi. Such a disease. Iei. Ie, maen nhw'n gyflym just pam nhw'n gweld yr... Fi ddim yn gwybod os oes pwynt i fi'n mynd ochr arall. Ddim pwynt. Os ti'n dysgu... Dyna'r thing gyda lot o gemau SNES a NES. Rhaid ti dysgu y patrymau. So unwaith ti'n gwybod, mae'n hawdd ond... Ie. Wedi bod rhyw 10... Na, god, mwy na 10. Fi'n hofio fe mae'r hen ydw i. Probably 20 mlynedd yn ôl. O fi wedi chwarae hwn diwetha. Wel, nes i cael practice bach ddoe, so o'n i ddim yn rubbish heddiw, ond... Yeah. Mae game eitha syml ta. Ydy, mae yn syml, ond mae'n eitha nice. O'n i'n cofio pan o'n i'n ifanc, o'n i'n gweld hwn, oedd hyn yn solid, ond ti'n sylweddoli, pan ti'n actually chwarae game eraill, ti'n dod nôl i fe, mae'n eitha hawdd. Er dweud hynny, fi'n rhoi lot o pwysau i fi nawr. Hawdd, fi jyst wedi dweud hwnna. Ai! So, beth ti'n gallu neud dy fe, ti'n ffeindio trap, marw. Wow. Actually, oedd y dyn arall yn gwahanol i fe. Dyna yw Marv. Ti'n gwybod oedd hwnna ddim... Y person arall, fi ddim gwybod, rhyw random person drwg, ond dwi ddim yn Harry neu Marv, na. Fe ddim yn edrych fel un. Na, ddim. So, unwaith mae dy ti safe yn llawn, ti'n mynd wedyn i'r bit fel y drws air. Mae'r clon yn ddangos. Nice. Dyma ni. So dyma'r things. Ooh! Sorry. Oh, wow. Mae'r game ddim yn fel y ffilm ydi o. Na, ddim yn gwybod. Na. Does yna llygad mawr a slymod o gwbl yn y ffilm, ond... Right. Ydi hwnna fel... Mae wedi bod llun o Macaulay Culkin. Nôl yn y dyddi, dyna sy'n digwydd. Wow. Dyna oedd y graphics. Ond o'n i'n meddwl bod hwnna'n amazing, though, ar y pryd, o'n i'n bach fel, wow, hwnna'n cool. Actual llun o'r ffilm. Fi am probably actually edrych fel rhywbeth ar CRT. Na, dyna'r thing, dyna un o'r pethau. So ni nawr ar ail ran! Oedd hwnna'n defnyddio. OK, so ma' na traps, just fel y game. Pam nedd mae'n dilyn? O ie, dyna fe, bach yn araf. OK, dyma ni. Boom! Hwyl fawr. Fi'n hoffi'r effaith sain. Mae'n really funny. Syml. OK. So ma' na dyn fan hyn fi'n credu sydd yn just yn taflu peli at y ti. So fi ddim yn mynd i bother o. O na, nid y bit yma yw e. Hwna'n defnyddio. So dyna fel y cookie thing. Da ni. Nice. Beth ti'n gwneud efo fel ceir?
O'r tren ein nhw, ti'n pig lan. Yn y ffilm. O, ti'n just rhan efo fan'na. Yeah. Yeah. Hot Wheels. Yeah. Ie, wel un o'r yna ffilm gyntaf roedd un nhw'n cael fel bugger y paint. O, ie. Yn y gwyneb. O, ti'n gwybod beth, pan o'n i'n ifanc, oedd ffrind bachgen o'r enw Rhys Haskell fi'n credu, oedd e di dod draw y ti, a ni wedi gwylio'r ffilm yn ddiweddar, a beth wnaethon ni, ma' na fel ffenest ar top y grisiau, i'n mynd i fyny'r grisiau, a so basically, be nes i, oedd cael darn o cortyn, clymu fe i pool cue, a roi lwp o fe o gwmpas, a wedyn o'n i wedi cuddio rownd y cornel, oedd dad fi actually wedi tynnu fe a nath bwr fe yn y pen, a rhaid fe fel mynd i cysgu am ychydig, ond oedd hwnna fel effaith. Ti'n gwybod yn dweud, don't try this at home, dyna beth oedd wedi digwydd, a oedd ei wastad yn cofio hwnna. Oedd e'n cofio... Pam ma' hwnna'n creepy, ydy e? Just yn sefyll yna. Fe just sefyll lan ar e. Mae'n dŵr, pam? Ti'n gwybod beth yn silly? OK. Oh. Dyna beth o'n i eisiau gwneud. OK, fi'n credu run-up sydd angen. Neu... Oh my gosh, mae'n grif. Un ar ôl. Weh. So, yeah. Pa fath o ti ydi hyn? Gwybod, mansion yfe. O, no, ddim mawr yn y ffilm, bod yn dig. O, dyma'r thing gyda'r dyn yna. O, fi ddim yn hoffi e. O, rhaid i gyffwrdd. O, gwastraff. Yeah. O, llawn. I suppose dyna, achos o'n i, mae tri brawd y fi, o'n i wastad yn teimlo o'n i gallu uniaethu gyda Macaulay tipyn bach, achos y syniad o fel, tiod, teuluoedd mawr a ti'n teimlo weithiau, dys neb yn gwrando ar y ti a stuff. Ond ie, ddim yn gallu dychmygu mynd i gwlad arall, a ddim gwybod bod, tiod, mynd i'r... Mae'n bach yn far-fetched. Mynd ar y wyren heb plentyn. Hyd yn oed os oes gyda ti 10 plentyn, mae just... Come on. Pryd hi'n ar y wyren fel, I feel like I'm forgetting something. Was it the car? No, honey. Kevin! Yeah. Fydd y teulu mewn Frank a fydd... Macaulay Culkin mewn New York yn Eileen. O, ie. Wel, achos mae un yn nhw mewn Hawaii o Florida. O na, maen nhw'n cymryd fel detour, ydyn nhw, dyna pam. Lost in New York yw'r Eileen. Wedyn mae'r trydydd un efo'r Fringe. Right, nes i trio sgoi hwnna, achos... fydd... Just ddim yr un peth. Purist fi efach, Macaulay ddim yna, pam. Wedyn nhw... Really gwylio fe, oedd hwnna'n ffilm gyntaf o'r Home Alone series, dwi wedi gweld. Really? Oh my gosh! Mae'n drist! Nhw wedi twylla ti fan'na. Wedyn oedd hi'n gweld Lost in New York. Wedyn y gyntaf, wedyn Fi'n credu o ran bit gorau yw pan mae'r ffilm di a gwyna, a mae fe fel, keep the change, you filthy animal. Mae'n funny. Good, Ond mae'n dda bod i'n defnyddio'r fel yr un trick yn y doi nhw. Un gyda'r fel y waiter, neu'r bellboy, a'r un arall gyda, gyda nhw, ma fe. Fi'n eitha agos nawr. Actually, fi'n credu mae yna 4 level. Achos, no way, dim ond 3. Achos 4 fi'n credu mae yna anifeiliaid. O, fel tarantula.
Ie. Credu. O, fi ddim eisiau defnyddio hwnna eto. So mae hwnna'n rhoi fel pwer i ti brifo beth bynnag. Ie. Ond fi ddim eisiau defnyddio, achos mae'n lawr i amser. O na, mae bag fi'n llawn. O, well, at least fi'n... Fel a flash. Tell me. Good. Beth yna sydd oren gyda lot o lemonade. Oh, great. Nawr ni gallu mynd lawr. Ah. So, yeah. Na, fi'n credu mae pob Nadolig, mae'n ffilm sy'n gwerth gwylio. O, Home Alone. Ie. Mae'n ar pob... Ti'n gwybod mae'n Nadolig pam ti wedi gwylio un o'r Home Alone? Ie. A fel arfer, yr ail un sy'n dod ar, yn fwy aml na'r un cyntaf, achos... Ydy e? Wel, ie, fi wedi gweld e, gyda fenyw Pigeon Lady a... O, ie. A mae'n redig am... Ie. Mae Donald Trump ar yna. Ydy e? O, O, ie, mae yn, ydy. Ie. Oh gosh, dyma'r un. O, na. Dwi'n hoffi spiders. Ti ddim? Na. Ooh. Oh, nice. Amtrick. Yay. Just try going fast. Dyna beth, ti'n gwybod pa mae graphics, ti'n gwybod, mae'n limited. Right, popeth troi fi. That's right, folks. Electronic wing. Oh, electronic wing. Dyna ni. I can't let those jerks clear it out. 7-Eleven. Yeah. So mae hwn, a wedyn un arall. Oh, Game Boy, classic. Mae dyn ni Game Boy Colour tu ôl I ni. Gallu dangos hwnna I nhw. Yeah, mis nesa ni'n edrych I ni... Oh, actually, na I ddim dweud. Achos ni ddim gwybod. Mae hwn ddim yn mis. Yeah. Ond mae Game Boy, ni jyst yn mynd I dros y misoedd nesaf, ni'n mynd I wneud rhywbeth gyda Game Boy sy'n mynd I bod yn diddorol. Dyna gyd fi gallu dweud. Yeah. O, defnyddio. 50 yna? Wel, fel arfer, fi ddim yn gallu cyrraedd o'n yna. Oh. Blaming hell. My speakers are huge. Yeah. Mae'r... Field. Days. Yeah, maen nhw'n gael lot o arian fi credu. Gallu blasu'r bass efo nhw. Yeah. Yeah. Chi ddim yn gweld y sofa na dim byd I eistedd, so mae bach o... Oh, Pam just now. Just yn cerdded mewn o... Rwy'n cyfro I don't know, just sefyll fyna fel. Yeah. Okay. Na. Achos, really, oedd Macaulay Culkin... Efe, My Girl oedd wedi wneud? Dyna oedd yr unig ffilm arall. Ti'n clywed am hwnna? My Girl? Sa'n siwr. Sa'n gwybod. Okay. Wel, mae yna ffilm fi'n credu o'r enw My Girl gyda Macaulay Culkin. Ond ar wahan i'r series Home Alones, fi ddim yn really gwybod o beth arall mae wedi wneud. Achos... Byddai mewn y Compare the Meerkat adres. Yeah, yn diweddar, ond aeth e trwy amser gwael gyda fel cyffuriau a stuff. Fel mae lot o actorion oedd yn plant yn neud. Yeah, wel, bydd ti gallu byw efo gweld ti ar teledu pob Nadolig. Dwi'n gwybod. Yr un ffilm, pob Nadolig. I suppose pan mae pobl yn oedolion yn mynd mewn I fe, maen nhw'n gwybod, maen nhw'n cael fel arian pob tro mae'n cael ei ddangos. So mae'r cymhelliad, ond fel plentyn... Mae'r teulu'n cael arian. Oh, yeah. So falle dyna pam y bach fel, wel... Bach yn annoying. O, fi wedi bod mewn fan hyn? Yeah. Okay. Oh, pob tro. Dyna yw'r FSN gorau. Dwi'n cofio mewn period fi ar Owain mewn 6 edrydd yn cyfridio fydd rhaid I ni creu game fel hyn. Oedd e? Oh, yeah. Really? Yeah, fydd Owain yn bach fel hyn ond roedd yn cael gun. O ti? Yeah. Roedd sy'n fi yn based ar Star Wars. Ti dal gyda fe?
oes na ffordd i ni, achos bydd hwnna'n eitha ffynnu i ni chwarae trwy. Na. Mae'n... Oedd e ddim digon dda. Roedd y game fi'n awful. Oedd e. Ond jyst am fel comedy value. Yes, ti eisiau. Wel, rwy'n ni'n defnyddio Java. O, oce. Digon teg. Rwy'n ni'n cwydio fe mewn Java. Rwy'n ni'n defnyddio fel... Rwy'n defnyddio Greenfoot development environment. Rwy'n terrible i fel. Greenfoot, just awful. Mae fe'n da am dysgu. Am beginners. Ar brofol. Dwi'n cofio ar yr amser oedd ni'n meddwl ni'n mynd i wneud pethau mawr. Mae lot fwy gymleth nawr. Cymryd misoedd i gwneud 3 lefel. Oh man. Rwy'n fi'n edrych nôl arno fel y code fi o fe. Oh god no. Really? Oh mae'n awful. Ie. Mae'n cool fod ti wedi neud e ddo. Mae'n ffyn o'r peth cant, rwy'n erioed wedi codio. So nawr, ti'n gwybod fel, ar ôl bod mewn uni am fel 2 blynedd a gweithio mewn Caerdydd am blwyddyn nawr, rwy'n edrych nôl at hwnna yn fel. Bydde ti'n gallu neud un arall? Efallai. Achos o'n i'n meddwl, mae 2 opsiwn, mae'r prosiect o'n i'n siarad i chi am, sydd ddim yn mynd i cael ei siarad am. Mae'n cyfrinach tan bod ni'n neud e. Cyfrinach o Watch This Space. Na, ond os mae hwnna opsiwn arall yw i just creu fe. Wel, Ni'n gallu gael hwyl gyda hwnna, achos gallu ni roi'r input. Ti'n gwybod sut i fel roi fel geiriau a stuff? Hwna'n rhan o fe. Mae'n pretty hawdd. Os ti'n defnyddio Greenfoot, ti'n gallu roi object a dim code, mae'n just object. Okay. Rwy'n ddim wedi actually codio mewn Java am dros blwyddyn nawr. Okay. Cool. Wel, mae'n bosib ddo, rhwng thynnu falle. Ddim fi ddim yn gwybod rydw i wneud on. O'n i jyst eisiau gofyn achos bydd hwnna'n rhywbeth rhywbryd. Falle. Rwy'n nofio C#, neu ni mewn gwaith. Wyt ti'n gallu neud ar hwnna then? C#? Efallai, sa'n siŵr. Dwi'n gwybod y gemau mawr fel Assassin's Creed, nhw'n defnyddio C#. Ydyn nhw? Ie, C++ a C#. Nice. Oh, right. Rhywbeth i feddwl am. Na. Paid ffai ni. Dy fi digon o bywyd. Stai ar ôl. Achos mae'n eitha ailadroddus y game yma, really. Ti literally yn... fi ddim yn mynd fan hyn, fi'n cofio mae trap yna. Mae'r dyn, mae Mob neu Hank neu beth bynnag yw enw fe. Yr un mawr. Mae fe'n dod a mae'n amhosib lladd fe. So, ddim yn ei colli'r cyfle fe yna. Choice o Super Nintendo. Sorry guys. Okay. Rhaid bod rhywbeth o gwmpas fan hyn achos pam bydden wneud hwnna i fi. Dyna ni. Man, cofio hyn yn in-joke o fideo hyn. Ar agor. Stephen. Ni wedi gorffen hwnna. Bit yna. Wel, mae dal dyn ni bit arall. Mae'r tŷ yna, mae'n mansion, felly... Kevin! Okay. Dwi'n hoffi mae'n golchi hi am cael aftershave. Dyna'r bit. Ti'n beth, os ti'n colli, os ti'n marw, fel un life, mae bit yna'n dod lan. A mae'n sgrechian. Ond lwcus ni ddim wedi to. Ond fi'n siŵr bydd e bit yma nawr. Fi'n cael clywed e. Y chances of fi'n mynd triple. Mae hwnna'n ysbryd. Ond dwi'n amlwg. Fi ddim yn cofio bit yma yn un o'r ffilms hymla.
thing yw, hyn ond yn cyfeiriad Home Alone 1, achos fi'n credu ma na game Home Alone 2. Ie. Dwi'n hoffi Home Alone 2 mwy na Home Alone 1. Oh, Jesus. Dyna just ddim yn canolbwyntio. Yes, i ma. Yeah. Sorry. O, nhw'n wedi Bownsio. A'r trampoline o ddan y ddear. Pengu. Oh my gosh, o'n i'n trwysio trampoline dros y... Mae beth oedd e, di llun. Oh my god, mae'n cymryd gymaint o amser. Oh, lwcus. Sweet spot fanna, lle oedd e ddim yn gallu cael fi. Please? Ydy hwnna'n actual... Fi ddim yn siŵr. Fi ddim... Oh, yes! Hwna'n nice, actually, diolch. Hwna'n fel bach yn cheeky. Yeah, sorry. Hey, fi just eisiau gorffen e. Oh! O na! Yes! Oh, dyna'n anodd. Oh, bydden ni wedi marw fanna. Okay, ni ar y stage olaf nawr. Nice. Yes! He does it again! Nothing too tough for this kid. That should teach those bozos. It's a lucky barcade. Mae'n edrych fel, ond ar sgrin mawr o flaen ni, mae'n edrych fel rhywbeth o crime wash. Yeah. Have you seen this? Fanna mae'n edrych yn well ar un dda. O, mae'n edrych yn well ar y cyfiadur, ond... Yeah. A fanna mae'n edrych yn well. Yeah. Mae wedi cael damwain gyda acid. Anffodus. Oh, na. Ni ddim eisiau hwnna i Macaulay. No. Dwi'n hoffi Macaulay. Yeah. Hey! How many are trying to join, anifeiliaid? Yeah, wel, mae rai anifeiliaid yn werth lot o arian. Ond ddim ci, wel, dweud hynny, mae ci yn gallu. Yeah, mae dibynnu ar pa type, yeah. Right, okay. Sy'n mynd i crufts, so. Chos yn y stryd i newydd caru fel 1,000 pint am ci. O, mae'n fel part of the kennel club fel, what was hwnna? Okay. Oh my gosh, mae hwnna'n mynd trwy... Sut oedd hwnna'n posib? Beth di hwnna ar y wal? Mae fe'n madfall. Aha. Yn credu. Yay. Mae'n banana, no. Banana peel yw hwnna. Rhaid fi mewn rhaid yn funky. Like, un fach yn just fel... Okay. Nid ti Michael Jackson yw hwn. O'n i'n Home Alone. Na, fi'n nhw. Bydd bach fwy drist, fi'n credu. A nôl bob sôn, fi ddim yn gwybod. Na, ni fi'n gweld person yn cael babi o. Oh, na, oh god. Yeah. Tangen safio'r babi cyn fe'n gollon o. Yeah, hwnna'n scary, oedd e? Yeah. Oh, mae Thomas newydd cyrraedd. Pam nhw just dumpo'r... Get out, right. Helo! Helo, Cymraeg. Ni'n nghanol Home Alone, mae'n tense iawn. Mae Home Alone ar fi'n... Speedrunning. Yeah. Oh, yeah. Fi cofio, tro hwn. Oh, ffantastig, da iawn. Fi hip smwr fe. Oes gyda chi... Mae'n yna ffain, pa'i poen i'r gwybod. Ie, ni'n recordio. Alright, So ni ar y bit olaf o Home Alone. So os oes unrhyw bits o Home Alone neu unrhyw beth chi'n cofio... O, na, dyma'r un. Oh, ie. Fi tro mam hwnna. Ydy yn stopio? Dyna ni. So ni ar y stage olaf lle mae anifeiliaid i gyd. Wow. A ni'n... Bwg Ie. Ni'n cael nhw. O'r tig, mae fe'n edrych yn eitha tipyn fel Macaulay Culkin. Ydy, fwn dig. Okay. Ooh. Oh. Yeah, but I did really bad. Sorry. Home Alone. Owain. Come on. Oh, no. Oh. I had a ffilm cwbl wahanol. Fi ddim eisiau gwybod fai. Ffilm o ti'n gwybod? Pretty tree pirate Mae jyst yn dweud beth mae'n digwydd, beth mae fe'n neud, pan mae fe'n adre ar ben ei hunain. Dyna gyd. Mae'n iawn. Pistol dŵr. Hwna gyd mae yn. Pistol dŵr. Water fights yn fe. Oh, na. Be?
Sa'n deall. Na fi. Ni'n llawer iddyn ni wedi deall beth yn sôn na. Pethau newydd. Pobl ifanc. Pobl bidir. Ach a fi. Nefi blw. Pizza. Yeah. So mwy o pizza ni'n cael. Ni'n cael bywyd wedyn. Nice. Pizza brogawd. Wa, ti'n cael. Dim lle i'r broga bach na. Beli bach. Y broga. Eiste fara. Carreg. Ti'n fi bach o broga pan yn cheese more chips. Fi dwlu ar ffordd mae fe'n redig hefyd na hwt. Ie. Sut bydd ni'n gallu neud hwnna? Bydd hwnna'n trick mewn Britain's Got Talent, bydd e? Ie. Os ni'n gallu cael nhw cyd i cydbwyso ar ben I gilydd? Na, un blwyddyn oedd Ciar yn eich a wedyn... Oh, gosh. Cheeto, ie. Oedd e? Ie, Ni ddim yn gwybod beth yw'r i twyllo. Ie, fydden twyllo. Oedd un arall. A gyffuriau. Steroids. Anabolic steroids. Dwi'n meddwl oedd y Ciar yn ofni, cos o wedyn angen gwneud some sort of, like, tightrope. Oedd e? O, iawn. Ie, fydden ni'n cael identical key gwneud e i lle. A roedd y key hwnna yn ennill. A wedyn roedd, controversy. Ie. Ond ddechmyg eto, cystadu yn rhywbeth fel yna when key yn eraill. O, ti'n gwybod beth? Dyna beth Sorry, mae mwy o talent. Beth sy'n gwylltio fi am Prydain a pob Prydain yw bod hwnna'n digwydd. A fwy aml, so... Mae pobl yn creu bod hwnna'n wych yn fe. Ydy. Mae'n dwlu am yr underdog, am y peth stupid. Literally underdog. Ond y peth yw, mae'n ei fi'n grac, achos mae rhywun, bywoliaeth yw e, a maen nhw'n rhoi arian i ci. Beth yw'n mynd i cael? Chum, neu pedigree chum neu rhywbeth. Beth yw'n mynd i gwario fe? Jumbone, ynddo fe? Om. Am flwyddyn. Mae just... Blwyddyn o jumbone. Ti'n methu gymharu rhywun sy'n gallu canu neu dawnsio neu ti... A maen nhw'n ymarfer bob dydd. Ti'n gyda rhyw crefft arbennig a maen nhw'n rhoi ei ci... Sorry, mae'r Jack Russell ma. Ennill pen a swyddo. $250,000. Ie, mae just... Mae'n ei fi'n grac, so dyna pam fi ddim really... Wel, Britain's Got Talent, fi'n teimlo gyda... Fi'n gwylio The Voice, achos mae fe lawr i dim ond cantorion sy'n neud e. Ond gyda Britain's Got Talent, mae'n troi fewn i freak show fi'n teimlo. Ti'n gwybod, nhw'n gallu rhoi unrhyw un. Os yn juglo neu pobl. Cwn. Ond fi yn gwylio fe, ddo. Ond fi jyst yn mynd yn grac. Roedd un gwylio pryd roedd Buggy Storm ddim yn ennill. Oh, right. Dancing Storm. Yeah. Okay, ni'n gallu lladd o fe. Okay, oh dear. Dim ond 3 ar ôl nawr. Yeah. Oh, yes. Sorry. Sorry. Okay, ble ma... Fi ddim yn gwybod ble ma nhw. Okay, rai bod e fan hyn e. Ie? Na, ni di bod yma. Oh, na. Okay, dau, dim ond dau sy'n ar ôl, so... So pryd ddath y game hon mas? Oh god. 92? Ie. 92? Dyma fe. So mae hwnna'n seiliedig ar... Just yr un cyntaf. Ar un cyntaf, e? Just yr un cyntaf. Come on, boy. Fi'n sbsigli yn y pen! Oh, yr un olaf, I guess. Okay. Mae hwnna'n handy. Ond ble mae'r... dyma fe. Oh, yeah. Mae'n y laundry box. Oh. Ble mae'r un arall lan? Oh, mae'n gwasraff, dyn ni'n mynd i okay, mae un ar ôl nawr. A wedyn, a bit olaf, a wedyn byddwn ni wedi gwneud un game gyntaf mewn un session. Wow. Nice. Wow, indeed. Ble mae fe, ddo? A di yna'n ystafell hwnna, rwy'n ti'n dweud am. O ie, falle, yr un gyda... Really traumatised. Yeah, okay, fi rhaid I fi just mynd amdani. Yeah, ond ble... Fi ddim yn cofio ble oedd e nawr. Draw fan hyn. Yeah. So pa un rwy'n hoff ti, un neu dau?
Mae James fan hyn wedi gwylio 4 yn gyntaf. A 4 yn gyntaf. Os na bedwerydd un? Ie, gyda... Mae'n ni ddim yn gwybod na, chwaith. Ie, mae'n... Wel, I fi, wy'n credu bod yr un cyntaf yn fwy nadoligaidd, ond yr ail un falle yn well ffilm. O, na. Beth am rhyw tri? Ti'n hoffi rhyw tri? Eri wedi gweld un rhif tri, ond un rhy hen ar y pryd. Ie. Sorry. Na, ddath y trydydd ffilm mas, be, 97, 98, rhywbeth fel yna? Sa'n siŵr. Come on. Rhaid i fi fynd ar IMDb. Dyma'r un. O. Ond mae rhaid fi just cymryd e. Di beth yn meddwl. Edrych, mae'n ridiculous bod e ddim yn neud unrhyw beth iddo fe. Oh, come on. Pa chwerthin, guys. Really, really fentanydd. Yeah. Sorry. Oh! No! Oh, no! Okay, hwnna jyst oedd y bywyd cyntaf. Here. O'n i ddim yn gwybod na. Sgwennodd John Hughes Home Alone 3. O'n i'n meddwl fel, ie, siwr o fod os John Hughes is symud ymlaen erbyn hynny. Ond... Dwi'n dod after ti'n cael. Guys, dyma yw'r bit olaf. Ni'n mynd lawr i'r basement nawr i roi popeth yn y vault. A gobeithio, by nhw... Lawr efo'r y wet. Beth sy'n digwydd? Kevin! Oce, mae hwn yn risky. Dim ond 2 sydd. O'n i ddim yn gwybod hyn. Home Alone 3, mae'n sôn am Gogledd Korea. Nhw? Ie, terfysgwyr o Gogledd Korea. Ie, mae'r plot yn... Jeez. Beth? Ie, mae'n fel industrial espionage. Okay, sorry. Wel, mae'n rhyfedd, yn dyfa. Mae dal 5 yn yr ail un. So falle bod na fel rhyw fath o is-stori na. Pwy hwyr? Fi roi ni wylio nhw to. Kevin! Come on, guys. Dyma fe, finale. Be, yn erbyn y llygolyn fawr? Ia, mae fe'n nuts. Ti wedi gweld y llygolyn yma? Mae fe'n demon. Come on! Wow. Oed ti'n credu mewn demons? Na. Oh, sugar. Come on! Oh, fi bron yna, though. Oh, no. Sorry, I'll start it, so I finish. O, ddim hyn. Oh, yeah. Whoa. Rwy'n gyflym. Whoa! Oh. Flip. Right. Dyna'n agos. Right. Oh, dyna ddim yn dda. Oh, mae tensiwn yn hyn, no. Oes wir. Come on! No, fi ddim... Try, keep it together. Mae just angen y camera. Pwy sy'n mlaen nawr? Allwn ni'n neud e, come on. Okay, y trick yw i beidio gadl y llygod bwyta fi. Okay, just cymryd Ie, nhw. hwnna yn ceiling. Sa'n siŵr. Cyffredin iawn yn Home Alone. Na, mae ddim actually, mae'n silly. Cyffuriau. Yes! Okay, chance now. Beth dylen ni wneud? Cael pause, just... Chill. Tensiwn mawr. O'n i fod yn onest, o'n i'n disgwyl fod cerddoriaeth mwy dramatig ar gyfer dod y boss ola. Yeah, well... Come on. Dyna'r trick, mae'n cuddio. Reit yn y cornel, os oedd y glitch. Yes! Yeah! Oh, fi angen actually. Nice. Mae'n just... Yeah. Carmen. Yay, Kevin. I am Kevin. Mom, Dad, is that you? Kevin! Oh, cerddoriaeth nice yn y gefn. So very sorry. Oh. Ti
Ti'n gallu gweld fod yna'n ffotograff nawr. It's okay, Mom. O, mae'n gwell o hwnna, actually. Ti'n gallu gweld yn well. Okay. It's okay, Mom. It's okay, Mommy. Ond tywed, y peth yw, y tro cynta... O'n i'n amazed gyda hwn. Mae'n bach o cawn Cymraeg, ond erbyn Home Alone 2, just esgu listod. Yeah, well, ble mae'r social services? Yeah, just really poor erbyn, you know. Na, I'm joking. Home Alone 3... Edrych effaith, dyma fel y peak o effaith SNES be nhw'n gallu neud, oce? Be chi'n gweld e mewn munud. Shut up, Marv. Edrych ar hwnna. Dyna ni. Y diwedd. Yeah. Nice. Nice. Right. Dyna ni, a sgôr. So diolch am rando. Hwna oedd Home Alone. Ni wedi curo mewn un go, ni ddim yn disgwyl e, actually. So ni'n meddwl, gyda'r bit olaf na, ni'n meddwl, fi'n mynd i crack o dan y bwysau, ond wnaethon ni llwyddo i gorffen e, so, yeah. Gobeithio gallwn ni meddwl, os chi'n gallu meddwl am unrhyw gêm a ni gallu gwneud yn gyflym. Ti'n ddod Alex the Kid neu rhywbeth? O ti erioed wedi complete fe? Wel, pan o'n i'n... Okay. Saith. Nawn ni cael ymarfer te cyn tro nesaf. Yeah. So diolch am rando, nawn ni weld chi tro nesaf. Rhw sylwadau. Nice. Yeah, os chi beth yw eich Home Alone gorau. A cofio tan ysgrifio os chi ddim wedi. Subscribe os chi ddim wedi. Wada. Dim wada. Hwyl.